Kơkuh bơni abih bang, bang ayŏng adơi met wa. Ơ, jum đe, kâo pơdah ih, ană plei pla ta, yua ih khua ta, mơčăm, quốc tế, tơñăm ñu. Yua anŭn yơh, tơlơi pơdah anai, čang abih bang, ană plei pla ta, mơ̆ng mơ̆, mơ̆ng tơlơi ră ruai anai, tơlơi rơnča, ană čư̆ čan ta. Anŭn yơh ta tơƀuh, tơlơi mă bruă, hăng rơnča ta pô. Anŭn yơh tơlơi yom abih bang ƀing ta. Anŭn yơh ta tơƀuh tơlơi mă bruă, ơi khua mơčăm, mă čĭt, ñu mă bruă, mă hơtai. Đi nao pơ Washington DC, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh pơdah kơ ƀing ta, ngă sa pran jua, ta mă glaĭ, lŏn ta, lŏn čar ta, pơ Yuan ƀing, ñu mă glaĭ, sua lah mă tŭ, lŏn čar ană čư̆ čan ta. Anŭn yơh ta tơƀuh, ơi khua mơčăm, ñu đi nao pơ Washington DC, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh tơlơi pơdah kơ ñu. Anŭn yơh quốc tế ñu, ñu ƀuh laih, jing ơi khua mơčăm. Quốc tế tơlơi mă bruă sĭt, kơmăng rơnča, ană čư̆ čan ta, ñu tơñăm. Tơlơi mă bruă anai jing thŭn 21, truh thŭn 25 anai. Anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi mă bruă hăng rơnča ta pô. Anŭn yơh ta tơjô kơ abih bang kơ ană ƀôn sang ta, čang mơ̆ng thŭn, mơ̆ng tơlơi tŏ glaĭ lŏn ta mă Yuan mă abih bang. Anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi mă bruă ta tơlơi sĭt abih bang kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta mơ̆ng thâo, mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng rơnča, ană čư̆ čan ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh tơlơi bruă ngă anŭn, jing tơlơi anŭn jing ƀu yom ôh. Yua ƀu yom hơget, yua ta lĕ, ană anai, ană čô ta, ană rĕ roi kơ ƀing ta, jing ñu ƀu hmâo tui yua ƀu yom ôh. Anŭn yơh tơlơi pơdah anai čang abih bang ană čư̆ čan ta, mơ̆ng mă glaĭ, mơ̆ng lŏn čar ta pô. Anŭn yơh, thŭn dua anai, thŭn 2025 anai, jing ñu đi nao pơ Washington anŭn, jing lĕ ñu phỏng vấn mơ̆ng Yuan ƀing, jing quốc tế Hoa Kỳ, dŏ đi ñu phỏng vấn mơ̆ng quốc tế đi. Anŭn yơh čang ră ruai đi, čang abih bang ƀing ta, čang mơ̆ng mơ̆, mơ̆ng tơlơi mă bruă hăng lŏn čar ta pô. Anŭn yơh, dŏ đi Yuan, ñu dŏ đi Yuan quốc tế, ñu dŏ đi thŭn dua anai, mơ̆ng hrơi 1 truh pơ hrơi 6. Jing dŏ đi jing Yuan, Yuan pơdah đi hiăp, ñu laĭ mơi ƀu ngă ôh ană čư̆ čan, mơi ƀu ngă tah, jing tơlơi đaŏ Yuan anai, mơi cho phép, mơ̆ng tơlơi đaŏ ñu. Anŭn yơh ñu pơdah pơ Liên Hợp Quốc đi, ñu quốc tế đi, ñu IRF Smith đi, ñu pơdah đi thŭn dua anai. Anŭn yơh jing lĕ, arăng dŏ đi, ơi khua ta mơčăm. Đi pơhaih pơ Liên Hợp Quốc đi, đi pơhaih pơ quốc tế đi. Jing lĕ anŭn Yuan pơhaih hlâo. Jing lĕ ơi khua ta mơčăm pơhaih đi quốc tế. Yua anŭn yơh ta či ƀuh ơi khua mơčăm bruă sĭt mơ̆ng bang lŏn čar ta pô. Jing lĕ anŭn Yuan pơhaih đi, tơlơi đaŏ, lĕ ngai lĕ, ƀu hmâo tŭ bruă ngă sat tah ană plei pla. Bruă anŭn dơ̆ng, quốc tế dŏ đi, mơčăm dơ̆ng, mơčăm đi pơhaih đi. Hmâo ƀu ngă ôh, Yuan mă lŏn mơi, Yuan mă lŏn dŏ, Yuan pơdjai mơi. Jing lĕ ơi khua ta mơčăm, ñu pơdah đi. Jing lĕ čum dŏ anai ñu pơdjai, dŏ anai ñu pơrai tơlơi đaŏ mơi, dŏ anai ñu dŏ sang krư̆. Yua anŭn ñu lĕ lĕ ngai, lĕ lĕ ngai lĕ tơlơi đaŏ, lĕ ñu ƀu hmâo tŭ bruă sat. Kâo ƀu tŭ ư, tơlơi mă bruă mơ̆ng Yuan. Yuan tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang mơi. Kâo anai kâo tŭ dŏ pơ anai, jing lĕ. Kâo mă bruă, kâo čang ñu mơ̆ng tơlơi đaŏ, mơ̆ng čang lĕ ngai. Mơ̆ng čang khua mơi pô, mơ̆ng čang hmâo glai glô mơi pô, mơi wai lăng mơi pô. Mơi ƀu čang ôh Yuan tŭ juă nanao. Đi mơi. Lĕ anŭn yơh, dŏ anai ƀing ñu pơdjai, dŏ anai ƀing ñu tŭ juă mơ̆ng tơlơi đaŏ. Dŏ anai ñu ba anai krư̆. Anŭn yơh jing lĕ Yuan ƀing ñu đĕ, ƀu ba Yuan huĭ, ơi khua mơčăm pơdah đi. Mơ̆ng Liên Hợp Quốc đi. Anŭn yơh ñu đi pơ Washington DC quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh Yuan đĕ ƀu ba, jing bruă anŭn dơ̆ng lĕ Yuan đĕ. Jing anŭn quốc tế ñu, pô ñu tŭ nao pơ ơi khua ta mơčăm. Ñu dŏ mă ngă ơi khua ta mơčăm. Mă ngă ơi khua mơčăm dơ̆ng lĕ ñu prŏp ơi khua mơčăm. Ñu laĭ, ok. Dŏ, ñu laĭ. Yua dah lĕ anŭn yơh, jing lĕ anŭn hiam yơh, ñu laĭ anŭn. Djơ̆ yơh, mă ngă anŭn, jing lĕ anŭn. Anŭn yơh jing anŭn, quốc tế ñu ba nao ơi khua mơčăm. Ñu laĭ, kâo ba ƀing ih pơtih. Ih nanao. Ơi khua mơčăm ƀu tơkan ôh tơlơi mă bruă anŭn. Yua anŭn jing brơi ană plei pla ta. Jing lĕ ñu ba nao pơ phòng quốc tế brơi ñu, brơi phòng ơi khua ta mơčăm. Yua anŭn, brơi, kâo pơdah kơ ƀing ta, ƀing ta anŭn kâo lu, tơlơi mă bruă. Ñu ba nao pơ quốc tế dơ̆ng, nao, quốc tế ba nao ñu pơ phòng quốc tế. Čŭp rup, rup pơ phòng ta lu anai, anai, jing dua gah pơmăng. Jing lĕ ñu laĭ pơpă ba anai, ƀu tơkan ôh, tơlơi lĕ tĭng lăng ñu pô mơ̆n, mă ñu pơ pơkran lĕ bruă anai. Mă ñu ñu laĭ ñu hŏk ơi. Ƀu tơkan ôh, anai, arăng čang jao kơ ñu, anai, phòng ñu pô. Anŭn yơh ta či ƀuh dơ̆ng. Jing anŭn, quốc tế ñu pŏk păng, pŏk păng phòng ñu. Ñu pŏk păng, ñu ĕp anai, anai, rup ñu dua gah. Jing anai rup pơprŏng, rup anai, rup anai, rup pơtip ñu. Anai rup pơprŏng ñu. Jing lĕ anŭn, anŭn, ñu ĕp tĭng lăng, pă hmâo anŭn rup pơ anai dơ̆ng. Jing quốc tế lĕ mơi jao kơ ih phòng ih anai. Mơi jao kơ phòng ih anai. Jing anŭn, kâo hmâo lĕ ră anai yơh, jing phŏng ih rai kơ anai. Jing lĕ ih phŏng ih anai yơh, mơi brơi ih phŏng anai. Kâo tĕ ñu jao ih phŏng anŭn čăm phŏng yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi ta, anŭn ta, ta mơ̆ng hmư̆ kơ bruă ngă ñu, kơ sĭt ih phŏng ta mơ̆ čăm. Ñu, bruă ñu tŭ kông tĕ, kông tĕ. Tui kông tĕ, tui jao kơ ñu, phŏng ñu pô. Mă bruă, amăng lŏn čar, ană čư̆ čan, čư̆ čan. Anŭn yơh ta či ngă či pran jua, anŭn ta či ƀă lĕ. Tơlơi soh Yuan, brơi ih phŏng ta mơ̆ čăm, čăm, mơ̆ sơkăn lĕ. Dŏ Hoa Kỳ lĕ. Anŭn yơh ta bơni ih phŏng ta mơ̆ čăm, hơtai. Yua ñu kơtang, đĭ pran jua ñu hil, Yuan tơ̆ čuă ngă sat ta. Anŭn yơh ñu tui ngă, tui pơdah đĭ ană plơi pla kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing tơlơi anai ƀing, mơ̆ng anai jing mơ̆ng ƀing lĕ, ayŏng adơi ană plơi pla ƀing ta, ƀing ta tơmư̆ dơ̆ng, tơlơi ră ruai anai ƀing ta tĭng thêm, ta kâo phi niu, plơi čan anŭn. Anŭn yơh ta, ta kâo phi niu anŭn. Jing anŭn yơh ta jing ngă sa pran jua, ta đĭ tơlơi soh Yuan tĭ, ih phŏng ta mơ̆ čăm, dŏ mơ̆ sơkăn, ta sĭ, ih phŏng. Anŭn yơh kâo bơni abih bang, ayŏng adơi, ană plơi pla ta, ta năng dŏ ĕp, mơ̆ng anai kâo pơdah đĭ, ayŏng adơi ta, ta năng dŏ ĕp, kâo bơni abih bang ta.